Oh ho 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 Bambini bambini Benite venite bambini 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 Bambino Come li chiami? Come? Braio C'è ci sono tanti negati Tu come li chiami? Mi chiamo adesso come li chiami tu? come li chiami? bambino come li chiami? ci sono tanti regali anche per te ma buon Natale basta la testa ma basta la testa niente ma buon Natale oh buonasera signori buonasera buonasera io ho portato un po' di regali un po' di regali mi vuoi dare un biscottino a Bambu Natale vero bambino mi vuoi dare un po' di regali mi vuoi dare un po' di regali oh come li chiami io? si io vengo da Porto lontano dove c'è tutta neve tutta neve e chi ha? che sono le foglie comete oh eh